Mae Academi Patholeg Cymru yn fenter genedlaethol newydd, sydd wedi chynllunio i gryfhau a diogelu ein gweithlu patholeg i'r dyfodol, drwy ddarparu addysg a hyfforddiant o ansawdd uchel. Fel llawer o'r gweithlu gofal iechyd, mae patholeg yn wynebu galw cynyddol mewn niferoedd samplau, wrth ochr datblygiadau cyflym mewn technoleg. Mae hyn yn creu angen bris am sgiliau newydd a her i gadw i fyny a chapasiti. Ar yr un pryd, mae disgwyliadau dysgwyr yn newid, symud tuag at ddisgwyliad o addysg ddigidol gyntaf, a chynnydd deallusrwydd artiffisial, i gyd yn cynhyrchiol trawsnewid gyda sut mae pobl eisiau dysgu. Mwyn aros yn effeithiol ac yn ymgysylltu, rhaid i addysg patholeg esblygu, gan fabwysiadu dulliau newydd o gyflwyno sy'n cwrdd â'r newidiadau hyn yn uniongyrchol. Gydag Academi Patholeg Cymru, ei nod yw cefnogi datblygiad proffesiynol ar gyfer pob rôl a gradd. Darparu cyfleoedd uwchsgilio a thrawsgilio. Thynnu sylw at y cyfleoedd dilyniant gyrfa, ac datblygu hyfforddiant sy'n adlewyrchu anghenion gwasanaeth patholeg. Bydd Academi Patholeg Cymru yn gweithio gydag arweinwyr hyfforddi'r bwrdd iechyd, partneriaid addysg mewn addysg uwch ac addysg bellach, ancyrff proffesiynol i gynnal a dylunio adnoddau dysgu sy'n berthnasol, ymarferol ac effeithiol, i ddiwallu ein hanghenion addysg. Cynhelir Academi Patholeg Cymru ar y tydysgu, sef amgylchedd dysgu digidol, addysg a gwella iechyd Cymru. Mae'n safle yn lleoliad sengl hawdd ei mynedu ar gyfer adnoddau hyfforddi patholeg, i'w helpu staff i wneud y defnydd mwyaf effeithiol a'u hamser hyfforddi. Mae'r platfform yn rhad ac am ddim i'w defnyddio, ac mae'n cynnig mynediad hyblyg i adnoddau, cyrsiau a chyfleoedd datblygu. Mae Academi Patholeg Cymru yn agored i bob unigolyn patholeg a gwyddoniaeth labordy yng Nghymru, gan gynnwys myfyrwyr prifysgol a hyfforddeuon, gweithwyr cymorth ac ymarferwyr arbenigwyr, drwadd i gwyddonwyr arbenigol, rheolwyr a chlinigwyr. Ac, drwy fuddsoddi yn ein cydweithwyr gydag Academi Patholeg Cymru, byddwn yn helpu i wella gofal cleifion, cryfhau gwasanaethau, ac ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf o'r gweithlu patholeg. Gyda'n gilydd, gallwn lunio dyfodol patholeg a gwyddorau labordy yng Nghymru.